Ku aprobashon di presupuesto 2014 gobièrnu awor por sigui ku su maneho i komprometé su mes na gastunan. Promé ku e aprobashon tabata difísil pa gobièrnu por a mara su mes na kualkier kontrakt pa servisionan òf gastunan. Ma Minister Michelle Hooyboer a ekspresá di ta masha kontentu ku e ta un di e poko presupuestonan ku tòg a konosé un oumento. Pa esei el a gradisí su koleganan pa e sosten i komprenshon brindá na dje den henter e proseso. Pa loke ta trata enseñansa nos ta hopi contento cu nos tabata un di e poconan cu a haya un aumento, apesar cu a papia over di esaki pa lunasnan largo, oposicion a purba di tilda cu ta bay corta den enseñansa, a crea un panico, pero esey tabata e meta y e meta principal di nan tabata pa por haci esaki y obviamente esey ta facil pa logra, bo ta tira cualkier cos. E ora ei ta keda na nos i na ami pa splika no ta asina. E ora ei despues e storia kambia aki den ku ah no pero nos ta wak un oumento di solamente 400.000 florin mientras ku nos ta splika bon kla kiko tabata tur e desaroyonan i e oumentonan hopi hopi amplio den e areanan di personeel, den e areanan di subsidio na diferente stichtingnan. Dus tur eseinan ta kosnan ku nos ta komprende e ta e arena politico. Nos tin ku biba ku nele, esei ta e politica aki, pero sigui mi ta purba di sigui enfoca riba e partinan concreto, e partinan positivo y e partinan unda nos ta bisa akinan ta unda e maneho ta necesario y unda nos ke bin ku cambionan positivo. Awor ta e cuestion di cuminsa traha y ehecuta e plannan cu tin den e presupuesto. E lo ta un presupuesto den cual a aumenta algun post pero a baha otronan. Nos ta hopi contento cu awo nos tin hopi trabou pa haci, nos tin diferente cosnan cu bai mester implementa, tanto e parti infrastructura pero tambe e contenido, diferente cosnan cu nos mester bai traha riba djele pa por hisa e calidad di enseñansa pasobra na eind ta esey ta e doel. E doel ta pa nos por tin un sistema di enseñansa cu ta logra mas hopi posibel pa nos studiantenan. E studiantenan ta central den esaki. Pues tur loke nos ta haci kinan ta pa yuda studiantenan tin mas exito, pa yuda nan bay mas leu den enseñansa. Dus tur eseynan ta cosnan cu pa mi ta hopi importante y esey ta mi dedicacion den e siguiente periodo di gobernacion pa traha na bienestar di nos studiantenan y pa traha na bienestar di e maestronan cu mester para dilanti klas pa yuda nos muchanan ta un éxito na final di dia. Anto esei ta e dos kosnan prinsipal ku nos ta bai traha riba djele. Mi a splika ampliamente riba tur e diferente proyektonan i sigur lo mester tin otro momentonan ku nos mester bai bin bèk Parlamento pa bisa wak esaki ta algu ku nos ta enfrentando, please por duna sosten. Akinan nos ke kambia, akinan ta unda nos ke introdusí algu nobo. Tur eseinan mester bai man den man ku Parlamento. E mandatario a sigurá ku lo dirigí e maneho mas bien riba resultado di e studiantenan mes i no tantu den infrastruktura. E meta ta pa na final di aña eskolar mas studiante bai over i kaba nan estudio.